Governu sei konstrui merkadu foun iha Gleno, munisípiu Ermera. Iha Tersa ne'e, Governu liuhusi Ministériu Komérsiu no Indústria hamutuk ho Terras Propriedades, Obras Públikas, Planu Integradu Dezenvolvimentu Munisipál no Jestaun Merkadu Munisípiu Ermera, lori empreza 22 ne'ebé kandidata an atu konstrui Merkadu Munisipál Ermera, ne'ebé sei harii iha aldeia Moris Foun, suku Talimoro, postu administrativu Gleno, hodi observa fatin ba konstrusaun merkadu nian. Diretór Komérsiu Internu hatete objetivu konstrui merkadu munisipál ne'e tanba kondisaun merkadu atuál ladún di'ak ba negosiante no kompradores sira. Ita haree hatene katak tenderizasaun ba merkadu munisipál munisípiu Ermera nian, tanba ne'e maka husi parte CNA hasai ona konkursu ona, i ita haree katak kuaze kompañia sira apply hotu ona, tanba ne'e maka ohin ita halo site visit mai iha lokasi, iha terrenu, hodi nune'e kompañia sira bele diretamente haree fatin ne'e, i para hodi nune'e sira bele oinsá para bele halo kalkulasaun ba sira-nia be orsamentu sira-ne'e. Prosesu ne'e mós loos be foin mak hahú, prosesu ne'e han tempu naruk, i esforsu Sua Exelénsia Señór Ministru Komérsiu Indústria nian mak esforsu ba halo ajendamentu iha CAFI, to'o hetan aprovasaun. Munisípiu Ermera, no mós munisípiu Baucau, no munisípiu Lautém. Ita haree katak merkadu ne'e ita presiza prioridade tebes ba ita-nia munisípiu sira, tanba ita haree katak merkadu atuál sira-ne'e ita haree katak ladún seguru, ladún, kondisoens ladún favoravel iha ne'ebá, tanba ne'e maka husi Ministériu Komérsiu Indústria iha planu, iha programa tau, servisu hamutuk ho grande projetu para tau orsamentu para atu realoka orsamentu sira para atu halo, konstrui ba merkadu munisipál sira hotu. Autoridade Munisípiu Ermera informa uma-kain 29 ne'ebé afeta ba konstrusaun merkadu, governu fó ona indemnizasaun ba sira. Parte Ministériu Komérsiu Indústria ne'ebé servisu hamutuk ho autoridade, hanesan ohin ita akompaña hamutuk empreza sira mai halo site visit husi rai ne'ebé ke iha, husi rai ne'e ita servisu hamutuk ho MCA ita halo ona indemnizasaun ba komunidade afetadu sira, hanesan 29 pessoas ne'ebé foin ita halo ona indemnizasaun, no ohin prosesu tomak iha CNA ninian, ohin sira lori ona empreza sira konkorrente sira mai halo site visit ba iha fatin refere, i ami autoridade hein nia prosesu ba implementasaun sira tuirmai. Merkadu refere governu prevee orsamentu dolar amerikanu tokon sia resin, ho totál área ba konstrusaun merkadu refere hamutuk hektare 3 ho balun. Aleinde merkadu Ermera, governu mós aprova orsamentu ba konstrusaun merkadu munisipál Baucau no Lautém. Marcelina da Costa, Romualdo Neves, GMN.